ngiphume umsebenzi olula kakhulu lapho. Okwami nguphiweyo kuthe ngiveze izinduna ezilapha kulo mkhosi okufuyani komayenga lapha. Ekuqaleni lapha ngicela ubaba abuye ngapha ngamandla uphumalo baba uJahana ovela eNsiza. Uselo umuntu wesistemu ezani phela isistemu. Yebo baba. Yebo. Uzalibingelela ngoba lihamba lithi induna libona ngalo umsebenzi olapha ngwezinduna. Yithi abanikazi bakho lokho sikuphiwe yi-constitution ukuthi sigcine ulimi zine namasiko. Umthetho ozimangele ophathe ngezinto ziyangani esifitshazana owani ukuthi umlenze wakwabulawayo inkubela abayihlabe ngamanxeba inkomo ezavulinqaba ngezimpondo ngoba zavula ingoma zahamba ubani abantu banje balutshiya izulu inkomo ethe isagodla yeluleki. Sanibonani badala. Itali. Ngilibingelele ngingaxoxi. Ngiyabonga. Olandelayo laphana ngubaba uSenator unyanga zonke nguyomele izinduna eMathebeni South Province. Lama two senators eMathebeni South Province. One of them nguyu chief nyanga zonke. Namhlanje ngizambona ugqoke ezinye ezingane ngaziqedakali. Kodwa izezidinga lokho okukhona namuhla. Yakusela ngapha baba. Undimeni, umkheswa, unjola, undinisana wabandisa kwenguni. Ambonge. Bazala bahle labantwana, salibonani. Inkosi ibusise, ngiyazibongela. Olandelayo laphana ngomunye njalo ukuthi nxa ngimbiza ngithi ngu-PIGI. Bravo India Delta India. Baba uChief BD la ngapha lapha eMatopo. Uyimember ye-National Chiefs Council. Usimele khona eMathebeni South Province. Bangu-4 bona. Salibonani. Asithembele bachebe kahle ngekhaya. Ngiyabonga. Umdladlo omhle unjola umkheswa umdladlo kwakhe siyabonga. Onizambiza kathesi ngubaba uthiwa ngumenyezwa uGumede. Yena usuka eMathebeni North Province. Womenyezwa ngale nxa likhumbula kuhle lupane olenduna ezimbili. Kulo umenyezwa lo baba uMabhiwa. Baba sokela kusondele ngapha. Phakathwayo. Wasemthandeni Gumede. Yeyeye. Nguni kayeyeye. Nguni wasegwini. Ngwana semthandeni. Salibonani badala. Phakathwayo. Yimumenyezwa ovela elupane khonale. Sivela sibabili kulo Mabhiwa kulo menyezwa umenyezwa wakhona yimi. Umpano othanda ukuhleka yimi kanye lo ngiyabonga kakhulu libingelele. Nguni kayeyeye. Olandelayo ngizabiza ubaba ngicela ubaba abuye ngaphambili ubaba uChief Mathe. Chief Mathe ngumakhelwane wami ngale. Sangando Uvela eMzingwane. Udala uthiwa kusegodini e6ville. Kwabalanda Sangando. Thina yasithandela thina ibutheni mhlophe. Kodwa esikhulu sake inkomla Tanzania. Awusiyabonga wesikhulu. Salibonani badala labantwana. Sangando kuthiwa lami libingelele. Injani mhlahlandlela omuhle. Yimi unduna nkulu yala. Kwabala. Siyabonga inkosi yenze kuhle. Wayinduna yaphakathi ibaba besidlo kumnandi lo mzilikazi kudala kodwa anithoka baphelela njengamazulu ebona. Ubaba ngizambiza abana maphinda wenkulu kakhulu ayinduna yaphakathi. Ngubaba uChief Gambu uMaqhekeni uSithole. Uvela eTholotsho. Awuthole. Maqhekeni. Mabuyani mahwathi. Siyapela Gambu. Linjani lonke?
ye izwane khona lapha namhlanje ngilapha isikolo sezwane azilandaba lokwenzela lapha sithemba inkani thole akusekho komnyama ubambile siyabonga konkomoze ugasa engizambiza kathesi ngubaba uMasuku khona apha eMatopo baba Masuku Mathenga Mbiko Adenya Skote